Hab ntawm ib txha yaam meej txwm nrug lawv has lug mas tsoom tshau twb yog ib yaam thoob moog kuab tsoom tim au ca feeb pim meej txwm hab feeb pim neeg nyob qhov no hab qhov u. Neeg meej txwm yiv dub nyob Diam Npias li tsoom tshau mas tsi tshuav tau daim phuam hu ua Kham Piaus. Nov yog ib txuj phuam kws tej fwm nim kheev cauj lawv hab nov twb yog ib plob tseev coj ntau nqe lug leej fwm nim kau li peev xeeb. Rooj teb Diam Npias yog rooj teb Moos Thees, feem coob yog meej txwm yiv nyob ua neej. Moos Thees tau piv yog yiv dub Diam Npias li teb chaws. Yam meej txwm ntawd nto npe vim lawv muaj zoo kev veej huam dab qhuas, tsoos tsho hnav, lus tham, thiab muaj hauv paus xeev xwm nyob rau teb chaws Diam Npias ntau tiam neej los. Meej txwm yiv dub li kev dab qhuas nyem no haj tseem muaj ntawd tseem yog khi hlua tes foom dag zog, koob hmoov, khi plaub hau, cim yog ib leej txhais twb muaj yawg lawm. Hauv kev dab qhuas mas tus poj niam yiv dub yog tus uas muaj yom ceev tim yij hauv ib yim cuab theej, rau qhov lawv yog tus uas tswj rau lub neej, es yam meej txwm yiv thiaj muaj cai. Tus tub xav muab nyab mas twb yuav tsum mus ua vauv ob txog peb xyoos li mam tau coj nyab los tsev. Vim li ntawd es tus poj niam muaj txoj Kham Piaus, lus Hmoob hu ua phuam txiaj. Cov ntxhais yiv dub thaum uas hlob tiav ntxhais tseem twb paub ua phuam txiaj. Yog pom leej ntxhais twg coj tau txoj phuam txiaj zoo nkauj mas paub tus ntawd nkees los nquag. Vim muaj txoj phuam txiaj es cov viv ncaus yiv mus txog qhov twg twb txhais tau rau luag qhua paub lawv yog yam meej txwm dab tsi. Puas niaj thaum ntxov tej laus txoj phuam txiaj twb muaj nuj nqes loj nyob rau hauv cov viv ncaus yiv sim neej. Vim tsuav yog meej txwm yiv dub mas leej viv ncaus twg twb muaj ib txoj phuam txiaj. Yog leej ntxhais twg tsis muaj txoj phuam zoo nkauj mas zej zos yeej thuaj tias tus ntawd yog tub nkeeg tsis txawj ua noj ua hnav, luag yeej tsis nyiam xaiv ua nyab li. Leej twg muaj ntxhais twb qhia kom txawj ua phuam txiaj puag thaum tseem me yau. Kom paub tau tas txoj phuam txiaj lub nuj nqe, mas peb twb tau mus xyuas txog lub zos Moos Poos, ib lub zos nyob ze niam nroog xeev Diam Npias, muaj nyob 20 li kev mus rov yav rau sab hnub poob. Pom tau tsoom poj meej txwm yiv dub nyob ntawm no haj tseem coj tau zoo tej kev veej huam dab qhuas meej txwm yiv. Mus txog Moos Poos, hauv zos mas cov poj niam leej twg twb ntoo ib txoj phuam txiaj, keeb rais cov viv ncaus yiv mus ua lom zem, mus kiab, mus ua noj lossis nyob hauv tsev twb kuj ntoo phuam txiaj tib si. Phuam txiaj yog cov viv ncaus meej txwm yiv li ib txoj zam, keeb rais cov viv ncaus lub neej txoj sia. Mus ua liaj ua teb tshav ntuj los nag, tseem tej viv ncaus twb ntoo txoj phuam txiaj. Ntawd, ho ntuj no mas ntoo kom sov, ntuj kub ntoo thaiv tshav ntuj. Lawv cov laus meej txwm yiv qhia, mas hauv meej txwm yiv li kev dab qhuas thaum twg phuam txiaj, ib yam li khi plaub hau lossis lus yiv hu ua tam kaum, cim rau luag qhua paub hais tias leej ntxhais ntawd twb muaj yawg lawm, thiab khi plaub hau li ntawd mas twb yuav tsum ntoo phuam txiaj thiaj li phim yog neeg muaj yawg thiab yog ib leej niam. Phuam txiaj tseem tau meej txwm yiv muab cia koob dag zog foom koob hmoov. Ib yam li nteg khi hlua tes, mas ua cas twb yuav tsum xub ntoo txoj phuam txiaj ua ntej. Chaw ua neeb khi hlua twb yuav tsum npaj muaj ib txoj phuam txiaj nyob rau saum lub rooj neeb. Nyob li peb Meej Txwj Yiv ua neeb yog tsis muaj txoj phuam txiaj mas ua neeb tsis sawv li. Tim yij yog hauv lub ntees ua neeb thov khi plaub hau rau cov ntxhais uas twb yuav yawg lossis khi hlua foom koob hmoov mas tseev teem, ua cas twb yuav tsum muaj txoj phuam txiaj. Txoj phuam txiaj dua muaj nuj nqe hauv Meej Txwj Yiv li kev dab qhuas thiab cov viv ncaus Yiv lub neej, mas txoj phuam txiaj haj tseem yog ib yam swm nuj muaj nuj nqe khaws rau tej neeg txheeb ze zoo li kwv tij neej tsa lossis tus yus hlub. Ib yam thaum ntxov tej laus noj tsiab mas haj tseem mus pov pob, yog leej ntxhais pov rau leej tub es leej twg txais tsis tau lub pob ntawd mas twb yuav tsum khaws rau leej ntxhais ob lub kauj npab lossis nplhaib nyiaj. Ho yog leej ntxhais laim pob es ua pob poob tom toj mas twb yuav tsum muab ib txoj phuam txiaj swm nuj rau leej tub cia teem kev sib hlub. Txoj phuam txiaj yog ib yam swm nuj muaj nqe coj thaum mus yuav yawg lossis khaws pub rau tej phooj ywg. Ib leej ntxhais Meej Txwj Yiv thaum uas muaj tus hlub mas twb yuav tsum muab txoj phuam txiaj cim rau kev hlub. Hnub twg luag thim txoj phuam txiaj tseem paub tau hais tias luag thim kev hlub. Vim li hauv Meej Txwj Yiv lub neej tseev teem yuav tsum muaj txoj phuam txiaj. Hauv xyoo tshiab, thaum twg cov viv ncaus Meej Txwj Yiv twb sib yaum tsheej pab mus xyuas tej laus. Tam tseeb Meej Txwj Yiv twb yog ib yam Meej Txwj coj tau zoo tej kev cai zoo li txoj phuam txiaj mus foom koob hmoov rau tej laus, kom lawv ua neej nyob nrog tej hluas mus txog plaub hau dawb paug. Vim muaj txoj phuam txiaj es cov viv ncaus Yiv mus txog qhov twg twb txhais tau rau luag qhua paub lawv yog yam Meej Txwj dab tsi. Thaum kuv nyuam qhuav muaj 12 xyoo, kuv niam twb qhia ua laus phuam ntxuav qhov muag. Tom qab no hlob me ntsis, niam li mam qhia ua laus phuam txiaj, ua laus tiab, ua laus tsho. Ib leej ntxhais Yiv thaum uas sawv kev mus yuav yawg twb yuav tsum ua muaj 10 daim phuam txiaj thiab phuam ntxuav qhov muag coj mus khaws rau niam txiv thiab kwv tij phooj ywg. Thaum mus yuav yawg mas npaj ib lub hnab nruab ib txoj phuam txiaj, ib txoj phuam ntxuav qhov muag coj mus khaws rau niam txiv pog yawg. Ntawd twb yog Meej Txwj Yiv dub li ib kev veej huam zoo muaj puag niaj thaum ntxov los. Ib leej ntxhais Meej Txwj Yiv thaum haj tseem me yau mus txog thaum hlob tiav ib leej ntxhais twb tau niam qhia ua laus phuam txiaj. Kom ua tau phuam txiaj, ua tau tiab tsho hnav tsis yog yooj yim. Leej twg twb yuav tsum siv zog khwv thiaj ua tau txaus noj txaus hnav. Txog thaum muaj 15 16 xyoo twb yuav tsum txawj ua laus phuam txiaj, ntom paj ntaub, koob ua txaus rau yus hnav thiab tseg cia lwm hnub coj mus yuav yawg. Ua tau phuam txiaj tsis yog yooj yim, vim yuav tsum txawj thiab tes mos thiaj ua tau txoj phuam zoo nkauj. Leej ntxhais twg yog ua tau phuam txiaj zoo nkauj, ces txhais tau hais tias nws txawj ua hnav. Dua phuam txiaj mas haj tseem muaj ua khau kub. Khau kub muaj ob hom, hom loj ces yog niam li, ho hom yau ces yog ntxhais li. Hom kub piau ces txhais tau hais tias ua rau paj. Nyob li cov viv ncaus Meej Txwj Yiv dub mas kheev ua kub piau kom tsheej tej rau paj loj zoo nkauj nyob rau saum txoj phuam txiaj. Saib txoj phuam txiaj mas paub tau leej ntxhais ntawd yog neeg nquag lossis neeg nkees. Muaj ntau yam nyob saum daim phuam txiaj yus yeej zais tsis tau. Yog leej twg txawj tes ua noj ua hnav tiag, mas thaum ua tej lub ntaub lossis ua tej laug saum daim phuam txiaj nws twb lob sij zoo them. Vim li ntawd es txhais tau hais tias leej txhais ntawv nquag thiab ua siab ntev. Ib txoj phuam txiaj ua tau li ntawd mas yuav tsum yoos txuag thiaj li tsis khuv xim. Phuam txiaj yog Meej Txwj Yim li ib kev veej huam zoo muaj koob muaj npe hauv cov viv ncaus Meej Txwj Yim lub neej nyob rau toj siab. Phuam txiaj nyob rau Moos Poos tseem yog ib yam nuj muaj tsim nqe hauv Meej Txwj Yim Dub lub neej. Thaum twg pom ib leej viv ncaus ntoo phuam txiaj thiab hnav tsho khawm nyiaj, mam paub tseeb ntawd yog Meej Txwj Yim Dub nyob rau Diam Npias. Phuam txiaj yeej yuav nyob cia lej ntev xeev Diam Npias phab teb Pab lub neej mus yav tom ntej. Kwv tij phooj ywg Hmoob hmov tshua, txuas no mas Đài Đảng Cộng sản Việt Nam li chương trình Đảng Cộng sản Hluas Hmoob twb xaus. Ua tsaug tsoom pab kwv tij twb kuab sib nrug xais, foom kwv tij nyob muaj đảng muaj xu.